wngkha sa nwng le nwng. Borok ma rwnai. Ha Subraini hatai bumung wng sinai tabukni simi tei chwng tamo elembak kaisa naiwi Bible poriwi chwng chenglainai, Kaitorni thani yapharwi rinai. Ang khlai elembak poriwi ang kisa surinai. Oro tongnai jotono no sakhi wngthung. Subraini hataio o jagao je thwi thangnairok chini dophani wngthung, whole world ni je thwinai mung gwnang dophani bagwi samung tangwi sacrifice khainairokni bumung tongnai o jagao borokni memory tonwi swnamjaknai. Tei boni hatai kaitham khlaijak oro, Adam, ha? Abo ulo Ananto sai khna rinai. Bo bahai bahai khe sajak kha, khe phaidi chwng elembak nainai puila. Ang Jesayani kok kwthar elembakni verses 16 no khuk tangnai. Abo baino Subraiyung Kaitor hai hinwi sao, Naidi, ang Siyano thonglani bagwi holong kaisa kainai. Kaisa holong abo chanaijak holong, naimani nok busupni holong, soi kubui thongla abono poito khlainai borok nangwi nanglak. Elembak khuk tangmani bisingtwi Kaitor hamari khlaithung. Amen. Surinai. Chuknohani o chini Apha, nono o jorao belai belai khe hambai ma rio Subrai. Nwng chongmani bai, nwng dagimani bai chwng tini o jaga sokphaijak. Nini mung bai khlaiwi chwng o hataini bumung pharkha. Tei nono muitu khlaiwi, tei nini chongjak borok Adam ni bosongrok, aboni bagwi bo kaisa statue memory ni bagwi thongla khlaijaknai. Tei Kaitor Subrai nini bumui bo thongla khlaijaknai. Tei dophani bagwi sakni langmano ri thangnai borokno muitu khlaiwi borokni bo thongla khlaijaknai hinwi chwng tini nini thani o yapharwi suri sana Apha. Nwng kwthang kubui Kaitor, nwng kha agi bo tongo, tabuk bo tongo, ulo bo tongnai, mol brumni Kaitor nwng, nini thani o chwng joto yapharwi o, tei oro manjak phainai joto oro hoknai, tei manwi songwi songnairok, tei oro phaiwi kolom twi khiklaiwi o pandao manjak phainairok, borokno nwng nini phola bai twi dul di, nwng hamari ridi, tei nini sajla Ananto bono nwng phan ridi, elem ridi, nwng bini bisingtwi khuktwi khlaiwi, bini bwsakni, bini phan bai khlaiwi, nwng nini phan chubamani bisingtwi khlaiwi, o samungno khlai manani rang ri biyal kwrwi khlai jotono nwng samung tangdi. Subrai Jisuni bumung bai se san. Amen. Oro tini Subrai hataio chwng thwinairokni mukumu hukumu ni bagwi chwng tini aro phaikha, phaidi chwng puila no kisa nailaiyano. Oro chwng Kaitorni kok bwthai khlai lai phirano. Apha sao, "Ang no yaphang, ang no buchuk, ang no paithak." Tai sao bo, "The living God is the pillar, foundation and justice and truth." Kaitor wngkha kwthang, bo wngkha pala hai kwrak, bini foundation wngkha kubui tai bichar khlaio. Wngkha bagwino ang tini Kaitorni bisingtwi chini dopharok, borok dopharok tongmani takha Tipra dopha wng thangkha. Asole chwng kaisa agi borok dopha se. Chwng agi Israel ni hoite dangai ma dangai pha ni hoite phaite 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 tabuk khe Tipra motha, Tipra ha, Tipra bosong hwnjak tongkha tabuk. Asole chwng haiya. Abono ang tini sana muchungo. Tini ni simi chwng 1949 salo 14 October o chini habugra tongmani, chini noyungma tongmani, chini senapati tongmani, bebakno tongmani, rani tongmani, ha tongmani. Kintu 1949 salo 15 October pore kheno, merger agreement pore hwnkhe chini India government bai merge wngmani pore hwnkhe chini borok dopharok kisa kisa kwmana chengwi thangkha. Tini ni sal, tini ni o salo. Hwnkhe oboni bagwi chwng tini India government bai chini o Bharat haste chwngno bebak no rwnani kok merger agreement o. Hwnkhe chwng aboni agreement ni pore o Gono Mukti Porishod tei aboni sai kwtal kwtal Congress khlainai, TUJS, TNV, ATTF, INPT, NSPT, TSF, TJS, ATISA, TPF, IPFT, NLFT, Tripura Accord hwnwi tini khlaina nangkha. Tamni bagwi chini accord ni mote, merger agreement mote, government rokni borok rok chwngno sak nai ang bagwi nai. Hwnkhe chwngbo siyangmani bagwi nai. Kaitorni swraimung nangmani bagwi nai. Agi chini borok dopharok kuchuk hache, kuchuk hacheni yokhlai yorwi phaimani dongorni twi hai khe borok dophani laibuma abo hai kheno choromwi tongmani. Kusung kusungni hamari bai kuchuk hache yokhlai tongmani, dongorni twi hai khe yokhlai tongmani, dongorni twi yorma hai khe borok dophani laibuma kochogwi tongmani, hamari bai chwngsacha wngwi tongmani, kusung kusungni yagulo swraimung nangwi borok dopharok dongorni twi khorano ranma hai borok dophani laibuma bo thakka. Salsa kwplai tongmani hayungo bui bai tolao khiklai sekjakha. Agio pohor wngwi tongmani mwnak hapaikha tini, borok dopha kwmajak tini. Kusung kusungni swraimungno sidi, dongorni twimuk phaiphirwi twibo choromwi phaio jorao. Laibuma bo ama hai kheno kochogwi tongmani, borok dophani laibuma kwplai wngwi tongmani. Chini borok agi kwplai wng tongmani. Tabuk hwnkha khe khorano ranma hai khe chini borok dopharok kochogwi thangkha. Haiphano chwng tabuk borok dopha hwnwi teisa Kaitor bai saklaijaknai rok, Kaitor bai twijaknai rok, borok dopharok hwnwi norok borok dopha se hwnwi saklaijakha. Bwrwini ogo ronchongwi omthai kengmani borok dopha hwnwi nai chwng tabuk saklaijakha. Tabuk hwnkha khe chini obono mari narwkna bagwi nai. Tabuk haino hai khorano watwi waui nai, dongorni twio twi phaiphirwi choroma hai khe chini borok dopharok tabuk haino hai kasaphinai hwnwi Apha sao. Bono surimani bisingtwi, bono lobmani bisingtwi. Hwnkhe abono tini kusung kusungni simi chini hani tei dophani bagwi thwinai, thwi thangnairokni mukumu bai hukumu, Subrai hatai, aro 43 mile hatai berem, 45 mile hatai berem, Mungia kami, RD block o, Khowai, Twibupura, alias Tripura, North Eastern India. O jagao chwng tini kaitham, kaisa hwnkhe kusung kusung chini habugra 184 jona, tabuk 85, 86. Tai Adomni simi piri jora. Chini 184 jon, 86 jon simi ya. Adomni simi dangaima dangaiphani simi. Tai chini 84 jon rajano mung twi nai. Chwng tini kaisa wngkha habugrarokni tei swngcharni indigenous habugrarokni hamjakmani swmai hinwi chwng tini kaisa pillar ba Shohid Minar chwng tini khlainani bagwi nai tini ha tanwi chwng chengwi thanglainai. Tei kaisa wngkha hwnkhe tei swngcharni, swngchar hayung haktor sumsokni bagwi thwi khiklai langnai Subrai Jisu sajlani bagwi kotorma hamjakmani swmai. Chwng bini mungwibo kaisa Shohid Minar, chini kogo hinkhe hamjakmani swmai, kotor hamjakmani swmai kaisa chwng tini aro Shohid Minar khlailainai. Tei kaisa wngkha hwnkhe paithago hayungni tai chini hani chwng choba khlai jara thwinairok, chini thwi khiklainairok, chini kwbangma ATTF khlaiwi, TND khlainai, TLU khlainai, ATTF khlainai, TUGS khlainai, IPFT khlainai, Ganamukti Porishad khlainai, Congress khlainai, hingkha hingkhe tak BJP khlainai, je thwinai, chini choba khlainani sate sate borokno bo thwi borok bo rwkha ba. Chini o thwinairokni mukumu bai hukumu hamjakmani swmai hwnwi chwng tini kaisa chini mukumu bai hukumu chwng narwk lainai. Tamni hingkha hwnkhe omo tai pai philai glak, omo kusung kusung wngwi tongnai, obo tai pai philai wngnai. Hingkhe tei kaisa hingkha hwnkhe chwngno agio chwng ayang kanai jasi Bangla hani bolongo tongphuru, tabuk kom pho thwi thangkha, nucleus thwi thangkha, aphuru Subrai chwngno saklaimani tongo, sajla norok simi phano bui khlaiya phano wngthung, June dangao borok thwimani agar merger agreement ni swkang chini borok rokno Pathan rok tai India ni borok rok chwngno jur khlainai, merger agreement khlai phuru borok butharmani, aborokno muitu khlainai. Tai dangao borok thwimani 80 salo abo muitu khlainai. Tai bising bising borok thwimani khlainai, norokni testimony, norokni history, norokni kereng kothoma bosor waisa salai di, chwrairok pogwi thangwi naikha, Kaitor bai norok agi kerong khlaimani, Kaitor bai agi norok saklaijakmani, agi norok bumutwi tongmani, aborokno muitu khlainai, testimony salai di, kwthar wngnani phwrwnglai di, kubui khe tongnani phwrwnglai sidi, khakchangma bai hamjakma bai, abo bai se norok khlai lai sidi hinwi aphuru chwngno rwchapmung rwmani, o rwchapmungno apha bo sak sak ang tini rwchapnai hinwi borok chwng aphuru hordi borok thwi tongmani norok khna ang norokno rwchapmung tang tang tham nai sao. Aphuru hwnkhe chwng mai chaui tiyar khe tonglaikha ta tape khlainai. O chwrai gan bo maya kunu manya. Aphuru apha sao ta. Norok dangai bai dangai phani bongso si. Norok Israel ni bongso si. Norok ang bai chongjak borok bosong si. Norok no swngcharno salsa yapharwi borok dopharok bai ang agio kok rwjak tongo. Borok dopharokno prithibino sason khainai rule khlai rwnai sao. Abo norok muitu khlai sidi hinwi ang tabuk 24 bosorni pore o obo tabuk o rwchapmung nang nongthani pori tongo ta. Swngchar kotorma, swngchar kotorma, samni bagwi abo norokni sibla, norokni sibla. Manphinai norokni manthai, kha norokni thansa wngdi, kha norokni thansa wngdi. Kha kuphur khe uansukma bai se dopha bai dopha milwi manai. Uansukma bai se, khakchangma bai se mapha takhuk bukhuk malainai. O sarok jora kwrwi kha norokni swngchar kotormao tei bwswk tongsinani. Norokni mokolni muktwi khiklaiwi aswk surimani o bukcha khlainai ang khnakha hinwi sao. Ang norokno kok rwkha, norok tabuk kwthar kubui khe tongwi phwrwnglainai, norok sanlai sidi hinwi sao. Tei kaisa hwnkha hwnkhe abo khe tei kaisa abo khe rwchapmung tei kaisa rwkha. Norok aswk ubrum jabrum tanglai di, norok nasing di kha lok di sao. Kisani bagwi nasingra di, o sarok, o sarok. Manjanai norokni harok, o sarok, o sarok, o sarok. Manjanai norokni manthai, rwjanai norokno. Bisi kolokma lai phaiphuru norokni manthai tongmani. Jora bai mili manliyani bagwi nai chwng maliya pho. Chini tongmani rwngyani bagwi nai. Jorano nasingra sidi kisa, jorano nasing sidi. Mannai norokni manthairok le, o sarok, a sarok, norok kha kiphil bai sidi hinwi sao. Norok buphang waphangno twisa twimano khulumwi norok kunu ma manglak. Chini habugrarok agi soyong Isorno se surio. Isorno suriwi nai, buphang waphangno surima bagwi nai, mwtairokno surima bagwi nai, norok sumsokni majra manjak kha hinwi sao. Norok Lucifer no khulum kha hinwi sao. Aboni bagwino norok aroni kha kiphil bai di, hakhe chang norokno mwthangwi sao. Phaiwi tongo, phaiwi tongo norokni manthai rok le, norokni manthai rok le. Kha logwi naisingra di norok, jorano wansugwi tong di. Mannai norokni manthai rok le. Mannai chwngno bo rwnai hinwi sao. Norok tabuk se abuk twi chai tong hwnwi sao. Chwng tabuk phano khomota rwkha hwnkhe chwng hojom khlai maya hinwi sao. Rang mankha hwnkhe rang gwnang khaui chuak phano nwnglai sinai, bwrwi phano ulo wnglai sinai, buini phano bulai lai sinai, khomota phano seklai sinai. Norok ama hinwi sao. Aboni bagwi norok tabuk abuk chai tongkho. Norok oste, oste, oste khe norok ano swrwngwi, kha logwi, nini nokni borokno, nok dopharokno sicha rwdi sao. Hwnkhe abono ang tini Tipra hani borokno, swngcharni borokno, borok dopharokno ang koijani muchungo. Chwng tai walai lailiya, chwng tai bulai lailiya, tai khamai lailiya, tai kaisa tai kaisa hamya salailiya. Chwng chuak rok nungwi tai phegwi tong lailiya. Chwng buini kok bai chini borok tei masano bwthar lailiya. Chwng chuba lai sinai, hamjakmani bisingtwi tong lai sinai. Hwnkhe chwng tabuk chini pal rok phaibai khe hwnkhe, ayang mamui songnai rok phaibai khe hwnkhe, tei kaisa nangma chwng borok tong hwnkhe, chwng o jaga hwnkha khe Subrai Jisu wngkha chini thwinai rokni, tai swngcharni borok rok injection ni bagwi thwinai, chini o thwimani soi minani sate sate chwng ah jaga o prithibi o tabuk Kaitorni kok khnaya wngwi nai, Bangla kotor khlai thwinai tongo, juddo khlai thwinai tongo. Chwng borokno bo chini o thwi bai khe bokno abono chwng manjui rwsinai Yapha Pha Sajla Phola Kwtharni bisingtwi da. Chwng tabuk kaitham chonglainai, borokno naisingwi chwng tonglainai. Phaidi ang surinai. Obo wngkha chwngno agio nongthani o kaisa borok kwthal achuknai, o lathano norok obo Subraini lathani se obo. A kwthar borok buphuru achaino bo phaikha hwnkhe bono yaphardi hwnwi tabuk nwng twi tongra rinani sao ta. Puila kha chini Daniel twikha. Ano twi de mano ang lachi tiliakliya. Tabuk 24 bosor pore a lathano ang karikha tako. Puila Daniel twikha, bo achai bokhorok. Bo tini manjakma tongmani hapang bono saharliya. Bo ayango samung pailaiya hinwi nai, tabuk ang surinai. Chwng muitu khlai lainai. Chini habugrani, chini thwinairokni bebakno chwng muitu khlai lainai. Phaidi ang surinai. Chukhao tongwi naikhlai tongnai maya gwnang Apha Kaitor. O Subraiyung, Pha Sajla Phola Kwtharni bisingtwi swkango ang aro ek masni swkang phaiphuru. Pha Sajla Phola Kwtharni bisingtwi aro chwng khoroknwi khoroktham surinai, chwng nini kok bai kerong khlai laimani tongo. Obono chwng chini thwinairokni mukumu hukumu chwng khlainai. Abo kaisa historical place wngnai, obo kaisa naijaknai manwi wngnai. Obo chini thwinai bihik bwsarok tongo, buma bwsajwk tongo. Tai kwbangma borok chwng bai chwng kogwi thwilaikha, bulaikha. Omorokni borokno chwng tini muitu khlaina bagwi nai. Nini thani yapharwi rwo. Nwng samani tongo, norok muitu khlai lai di. Thalai thangmani kokno norok ta pok lai di. Bui bai satokjakmani kokno ta pok lai di. Bui bai tola khiklaijakmani kokno ta pok lai di, sao. Hamari ni wansok di, sao. Bono Pha Sajla Phola Kwthar bisingtwi chwng tini chengwi lai sinai kaisa kaisa, kaisa hwnkhe hamjakmani swmai chini dopharok, chini siklarok thwi rwmani o jagano chwng tini, chwng marino chwng tini kaisa chini khlaikha. Tei kaisa hwnkhe Subrai Jisu, nwng swngcharni borokni bagwi thwilangmani. Chwng obono tini nini kaisa, aro bo nini Sohid Minar ha khammani chwng narwknai. Tei kaisa hwnkha hwnkhe Adom Hobani simi, dangaima dangaimani simi, chini 184 jon rajarokni hukumu mukumu Sohid Minar chwng kaitham tanglainai. Chwng aro swngcharni habugrarokni kerang kotorma salainai. Swngcharni chini hani borok dophani kerang kotorma salainai. O Apha, nwng chwngno kwthar kubui khlai di, hamari khlai di. Kwbangma borok soitanrok buji bisingtwi khlainai Lucifer kok saui nai, "Ang se bubagra, nwng se ai," hwnwi Maharaj hwnwi chongwi tonglaikha Apha. O swngcharni chini o hano, nini ha rwlangmani hano Lucifer salsa samani tongo, "Nono ang o hano yakarwi thangsinai." Aphuru swngcharo choba kotor wngnai, Bangla kotorma phainai, dophai dopha bulainai, chasra nangnai, ruk suknai, satung tungnai, biyadi chajak beram wngnai, mokol ekhlai thwinai, tai kwthar kubui borok simi mwthangjaknai hinwi sao Apha. Aboni bagwino ang nini thani o borok dophano, tai nini chongjak borok dophano, nini chongjak bongsorokno nwng mwthang sidi. Apha nwng ma sabla, norok wngkha ochai bongso, norok wngkha ani chongjak bongso, norokno se ang chongkha, norok se salsa kwplai wngnai. Oboni bagwino tini nini thani yapharwi rwo. Chini o samungo, chini yapri o, chini kerong kaisa kaisa khlaijak tongmani, abo bebak no nwng khlai sidi. Tai je nangmani nini borok nwng tini saka, nwng bebak borokno ta rwngdi, je nangmani borok bono phainai, nwng si sasimi sadi hinwi samani saka Apha, oro nini chongjak borok masa mangnai bebakno manjakha, nwng borokno hamari kupulung khlaidi, borokno oroni kamini borokno tei o jagani nokphangno chwng kaham khe naiwi, bobo abono kaham khe naiwi, tai kamini borok oro kaisa picnic spot ba kaisa historical place wngwi nai, naijaknai manwi wng sitwng. Surimani Bubagra Jisu nini mung bai se sano. Amen. Amen. Hai mama thani yaphar kha. Tau je kok. Hwnkhe puilano kuchuk kwplai Kaitorno belai belai khe hambai ma rwo. Tamni hwnkhe imo kaisa chini bagwi kwtal laibuma wngnani thangwi tongo. Kusung kusung 184 jona raja rajatto khaijakmani yagulo chini dopha twlwk twlwk komorwi kamawi thangmani jorao. Haiphano maya gwnang Kaitor bo chwngno aswk khe hamjakgo, kamagwi thangnani naiphano bo chwngno haino hai bamsai narwkmani bagwi bono paiphlaiya hambai ma rwo. Imo uanama singcha kaisa soidomni samung hinwi ang chongo. Karon hinkhe swngcharo, swngcharni borokno mwthangnani bagwi Subrai Jisu wngwi ha sakago borok wngwi phaikha. Chwng sai mano, kubui no mannani hinkhe belai tekto, belai kosto, belai kesep. Hinkhe abono baino twnwi mol painani sakang chini borok dophano Kaitor hamjakmani bisingtwi borok, je borok chaya, je borok chukya, je borok belaino borok bai basejak, naislejakjak, kungslijak borokni bisingtwi chini takhuk Anantoni bisingtwi Kaitor dopha borokno mwthangnani bagwi je lamda phunukha, abo uanama singcha. Kebo borok khlainani muchungmani bai khlai maya. Kaitorni chongjakmung kwrwi hinkhe kebo khorok tisawi imo hai samung kotorno yapri sanani maya. Hinkhe abono baino ang chongo, imo ereng ya, imo tatal ya, imo kaisa kubui kwtharni samung, tai i samung khlaithani je bororok kubulnai, je bororok yapri sanai, borokni sak mang phola bo kwthar wngna nangnai hinwi ang kha khaio. Tamo hinkhe kubuino Kaitor chwngno many are called, few are chosen hinwi jodi tongo hinkhe, chini salai taibo nami dami borok, kwrwng borok, dophani okra chongjak tongo, haiphano tini borokno ino chongjakliya ba saijakliya. Imo kaisa Kaitorni samungni yapri hinwi ang uansukha. Tamo hinkhe ang tini muchukya borok, tini thanglak, ani rangkhok puisa kwrwi, ani mungsa kwrwi hinwi uansugwi tongmani jagao. O Thomas, nwng phase phaidi. That means, Kaitor bini bisingtwi khe ano twnwi ringkha. I month hinkhe October month, month of October hinkhe month of prayer hinjago. Joto hayung gwnangwi Christian rok i month no belai kwthar hinwi uansugo tai surio lobo, especially je borok rok sumsok papi khainai borokni bagwi. Je jaga choba nangwi tongo, choba nangwi thwi tongo, o jagani borok rokni bagwi, borokni pholani bagwi surio. Tai santi, peace, peace tubunani bagwi, je jaga osanti wngwi tongo, o jaga o santi mannani bagwi hayung gwnangwi je Kaitorno mannairok suri lobwi tongo. Hinkhe tini chwng je yapri sekha chini leader, chini takhuk Anantoni bisingtwi chwng je tini mankha, obo Kaitor kubui kwthar khlaino chwngno chongkhanai hinwi ang khago chongo, tai o chongmanino kubui khainani hinkhe chwng jotono kubui kwthar khe bachana nangnai. Hinkhe obono ang tai kok pholokliya, Kaitorni samungo kok kwbang sayagwi samung se khlaina nango hinwi sao. Talk less, work more. Hinkhe obono Kaitor chwngno chongmani tongkha hinkhe bini muchuktwino wngthung. Karon khe bini muchukmani phataro chwng kebo khlaina thangkhai Kaitorni samung chaya wngo. Hinkhe aswk saino ani kok mathakha, ang hambai rwgo jotono phai manjak phainai ani takhuk sengkrak rokno, chini civilian rokno, je tini aswk samung kotor. Imo kusung kusung 184 jona raja rajatto khainani bisingo phano imo hai khe chini dophan bai kalangnai hinwi uansukjakmani kwrwi. Phiya ba tini chini takhuk Anantoni bisingtwi Kaitor kok samani yagulo imo samung yapri sajakha. O samung Kaitorni mung kwthar bai successful wngthung, tei kusung kusung chini dophano taibo chwngsacha khaiwi chini dopha phiyokjaknani bagwi lamjak phiyoi rwthung hinwi aswk saino ani kok mwthakha, hambai. ঠিক আছে, ঠিক আছে। Kaisa ma khlaini tebo, kaisa ma action khlaima nang ble, twi rwrwi. Action khai olo. O jaga o borok naising naising na da chwng. Naising nang liya na?